Mayaambaton Chanuna taramna okchabaga loinana khurumjari. Ngasisu mahusagum nungairaba phonga wari ama uduna lakjari. Wari asigi mamingna Mamatongi Sareida lam Khunu Onkhiba. Wari asibu Thabirapana Maipakpi Chanu. Thaina mamangai ngalingai matamda laibak amada lalonba nupa ama leirami. Lalonba adugi mamingna lukhoi kaurami. Lukhoigi amata pokchabi machanupi nongdangnu kobi ama leirami. Nongdangnu na piklingai matamda mahakpu pokpi mama adu nongga khirami. Mamaga nongna kainarabi machanupi nongdangnubu apokpa mapana luna chana tawbirami. Nongdangnugi apokpa mapa adu lalonba oibana yum thadoktuna chingda manda lalol itik koina chatlami. Pakhra yumbanda nongdangnugi mapa adu lalol itik tawbada khudong charamde. Maram aduna yum panba ngamnaba nongdangnugi mapana nupi atombi ama thirami. Nongdangnu na piklingaidadi mamato na mabu luna chana tawbirami. Adubu nongdangnu na khara sauraklaba matamdadi apokpa machana te haibagi wakhalda thawoina tawraklamdi. Nongdangnugi mamaton chawbina magi pukningda asumna khanba hawraklami. Aigi he pokchaba isasu nattaba sina hayeng aigi karibu kanagadoino. Ainane migi macha yoktana tawribase ipangan waraga toknabani. Ayese onthongna pangkhrida. Masigi sumathakta laikagi mache manem migi nungsi janana leiba uraga kalakpa kharana chawbida higawa thaba hawraklami. Nongmaso chawbina laikagi mache amagida lakpada nupi aduna chawbida asomna hairaki. Ibema chawbi nangna michapok asibu asukluna tawriba sibu nangonda karibu kanagadoino. Hayengwai migi bayumda maugi singna chandana migi oikhrigadaba siba. Nangna wana hotnani mahaina minya chani munna wakhan tawko. Chawbigi pukningda mawon khallingai tanja aduda Adomna hek hairakpa adudadi chawbidu mahakna nongdangnubu luna chana tawribasi arimani haina khalami. Chawbisu sor sangna hondoklaga asumna khumlai. Iche na haribado aisu khalamlibani. Aina wana hotnaribase hayeng karisu masing thadawba nate. Ipanganta waraga tokadoribani. Chawbigi wadu tabada nupi adudi mahakna insinba aduda chawbina lauri khanduna mabukningda noklami. Nupi aduna amuk asumna hairaki. Aduni karisu kanaroi nangi nungainabadum nahum chawnaba hotnajo. Asumna nupi aduga wari watai ngahak tawramlaga chawbidu mayumda halaklami. Mathangi numita lukhoidu acha athak mayam puduna chingdagi halaklami. Nongdangnu na mapabungna chana thaknaba mayam adu puduna halakpa ubada harauna mapabungda asumna hairami. Pabung acha thak mayam se aigiro. Machagi wadu tabada lukhoina noklaga khumlai. Mani ichagi ngaktani chalo acha thak mayam ase imungda thamluru. Mapabungi wadu tabada nongdangnu harauna. Hoi pabung asi haiduna. Nongdangnu chana thaknaba mayam adu puduna imungda changkhirami. Ngasaidagi chawbi adu mapa machana tawribadu munna yengduna lei. Mapuroibana mabu thaksadana tawriba mataw aduda amadi lukhoina machanupibu luna chana tawbadu uraga chawbidu magi thamoida nongdangnubu kalak yengthibagi wakhan poklami. Mapabung lukhoina yumda lengdana leiringai matamdadi nongdangnubu mamaton chawina luna chana tawsinarami. Aduga mapabungna mayum thadoktuna laloma chakhraba matamdana mamaton chawbina nongdangnubu tathi tawoina tawba hawraklami. Mamatongi thaudada imung manunggi kolik wairam sengba chakthong phoksu phizu phijam tawbada leisabi macha pharabi nongdangnu ngaihak phawa sangjadi. Nongmagi numita chawbidu mapi nana setlaga nongdangnuda asumna hairaki. Hai nongdangnu ai awangi iche tharoi hoi phauda chatlugi. Aina hanjilapada chakto loiramo. Ase haiduna chawbidu make semlaga warem suba chatkirami. Nongdangnu chak thongye haina chengphudu hangdoklubada cheng akhaiba amata yawramde. Upai leita kotagi phau khara lakthoklaga sumanda surami. Matam asida chawbidi tharu hoigida laikagi warem subi kharaga punsilaga warem kana suri. Tharuna chawbidu onsilaga asumna hairaki. Chawbi bema nang se kayada laibak phakraba. Napuroiba haire
ꯂꯂꯣꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯀꯤ ꯁꯦꯝ ꯂꯩꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯅꯨꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯋꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯕꯀ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝ ꯁꯦꯟꯅꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯗꯨ ꯐꯧ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯦꯡ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯧ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ, ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯆꯦꯡ ꯑꯈꯩꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯧ ꯁꯨꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯖꯗꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯇ ꯉꯝꯂꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤꯍꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯐꯧ ꯁꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯡ ꯑꯈꯩꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯂꯞꯅ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ, ꯀꯔꯤ? ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯒ ꯈꯨꯝꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ? ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯈꯨꯝꯈꯣꯗꯅ, ꯍꯥ? ꯈꯨꯝꯈꯣꯕ, ꯐꯔꯦꯅꯤꯕ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯀꯞꯂꯤꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯥꯔꯩꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨ ꯂꯁꯤꯡ ꯀꯥꯞꯄꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯁꯤꯡ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯨꯗꯅ ꯂꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯁꯤꯡ ꯈꯔꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯁꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯥꯏꯔꯝ ꯂꯁꯤꯡ ꯀꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯗ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯥꯔꯩ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯨꯞꯄ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯂꯨꯛꯇꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯖꯔꯝꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯅꯨꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇ ꯍꯩꯕꯨꯡ ꯑꯁꯨꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫
Aduna Lukhoina Magi Nupi Atombida Onsilaga Asumna Chairaklammi. Hai, Nupi, Nang Matoinera. Ichagi Chalu Tahli Sikarino. Haibonga Subabu, Insang Saduna, Pizaba Hunabra. Chaubi, Magi Nupana Saurakpa Aduda, Parakilo Sing Toduna Asumna Kumlai. Ihe, Ona Krabore. Hidak Sem the Bating Bado, Hobe Tawada, Serana Haplam Oirini. Magi Nupigi Macha Kangladuna, Lukoina Asum Haidai. Ichase, Mamano na Kainaduna, Maraibak Tirabani, Mangona Kak, Tati Tawin Togan, Kanglabra. Asi Haraga Lukoina Machanong Danu the Onsilaga Asum Haidai. Ipagi Thoibi, Law, Ipagi Nakta. Asi Haiduna, Lukoina, Mana Chaba Ahawa and Sang Adu Happy Duna, Bijarami. Nong Danu, Mapabu na Yumda, Linda Lading Matam the Defy, Adubo, Mapa na Yumda, Leittana Matam Dadi, Mamato na Machano Pibu, Otpasi, Haininga Hik Leittana Makai Otli. Pok tabi Mamagi, Akhaba Miyengda, Nong Danu, Nong Mata, Nokjaba Panglamde. Nong Danu gi Mapabung na Magi Nupigi Tamtiba, Lichat Karamakai di Kanglabaso, Lalolo Itiki Tabak Tawana, Mayum Tadok Duna, Chataba Yaramde, Maram Aduna. Jingan mi Mamaga, Managano Haiduna, Machanong Dangnugi Mapamda, Magi Pukningbo, Pathabirami. Mahosagum, Lalon Bakoy na Chatkirami. Noong ma, Numit Amadadi, Nong Dangnugi Laikay gi Mamanabi, Matasing Laktuna, Chak Chanaba, Yangunaba Hairami. Mamanabi Sing Aduna. Ita, Chak Chanaba, Laktaba Yariko. Nong Dangnu, Mamanabi Sing na Haraw Hauraba Aduda, Laitopang Ngamdraduna, Asum na Kumlai. Hoita. Nong Dangnu, Machinda Hoi Haina Hajarabaso, Mabuk Ningdadi, Asum na Kalami. Aina, Hoi Haribasibu, Aibu Yawangam Gadrane, Imato na Yabu Yarakadrane. Matasing Aduso Nong Dangnu na, Yawani Haiba Aduda, Nungairaduna, Asum na Haidai. Ita, Nagpinaron, Aru Ahin, Se Chaduna Lao, Adudi, Aikoy Chatleko. Asi Haiduna, Mamanabi Sing du Chat Kirami. Nong Dangnu na, Mamanabi Singa, Ngangnakiba Wapam Sing Adu, Mamaton Chaubi na Tahaurami. Chaubi, Magi Babuk Ningda Asum na Kalami. Hera, Natikle na Chalo. Kari Kanaba, Irang Toribano. Nupi iti Kangnaba Saradana. Asi Haraga Singduna Lairami. Ngangnakiba Numit Adudagi, Numit Marini Suraba, Numit Aduda, Chak Chanaba, Numit Adu Yoraklami. Numit Aduga Ayuk Nganta, Mamaton Chaubido, Nong Dangnu Kangandana, Chak Chanabada Setnaba Pirot, Likon Pumnamak, Lonya Yom Silami, Aduga, Mabuk Ningda, Asum na Kalami. Magi Sena Inaba, Pirot, Likon Pumnamak, Ipam na Lonya Puraga Chatlagi, Aduirabadi, Yam Chatlani Banang. Asi Kaladuna, Mabuk Ningda Nokladuna, Nong Dangnu na Setnaba, Pirot, Likon Pumnamak, Mapam na Lona Puduna Chatkirami. Nong Dangnu, Chak Chanaba, Chatkadabadu, Mamato Leitabadagi, Piron Setningay, Leitraduna, Chak Chanabadu Tokli. Nakana Maromda, Nong Dangnugi Mamaton, Chaubi Adu, Mapam Lamdamda, Mache Manem Kayaga, Wariam Suduna Nokli. Matam Asida, Chaubigi Manama Ahan, Tombina, Chaubi de Onsilaga, Asum na Haidai. Chaubi, Karigino Nangna, Nong Dangnu na Chak Chanabada, Sekadaba, Pizon, Amadi, Likon Mayamase, Sida Puduna Lakli Basibo. Chaubi gi Manama Oijarabasu, Tombi, Minung Silay Binupi Oirami, Adona, Chaubi na, Nong Dangnu bu Otpiba, Naibiba Adu, Taudanaba, Hek Hairami. Adugi Sumathagta, Nong Dangnu na, Chaubi na Otpiba, Naibiba Matamda, Kariso Haijaba Ngamda, Lona Kapjaba Mataw Adu, Tasing na, Tombi ni Ying Bangamjade. Adubo Karidi Upailay, Chaubi da, Madu Taunu Haina, Haijaba Natana. Chaubi, Manama Ahangi Wado Taba da Paithoklaga, Asum na Kumlai. Inama, Aina Sida Purak Libase, Atay Ginati. Mana Irang Tawning Libado, Aina Laiba Makaidi, Yaro Hebese, Utlibani. Tombi, Machan Chaubi gi Mataw Aduda, Wa Makha Taro Basu, Kanaroi Kaladuna, Tumina Lay Kirami. Nong Dangnu na Lakmandrabada, Nong Dangnu bu, Mamanabi, Matasing na, Hawa Laklami. Nong Dangnu, Mamanabi Matasing da, Mabuni Nungsina, Asum na Haijarami. Ita, Nakhoy, Aibu Warawbino. Ay, Chak Chanabada, Yamna Yawning Bani. Adubu ita, Laibag TV, Natagi Setningay Leitabana, Nasigi, Chak Chanabada, Natalak Cheraroy. Aibu Warawbino ko ita.
Nongdangnugi upay leijadaba matau aduda mamanabi matasing adu nungayjaramde aduna mamanabi matasingna magi phajaraba chakchaluk ama sembirami aduga nongdangnugi manakta thilaktuna harau harau chaimineraga mamanabi matasingnu mayumda hanakhirami numidang wairam yoraklabada nongdangnugi mamaton chawbido karimta khangdaba saduna halaklami nongdangnuna numidangi mathau oina mamaton chawbida onsillaga asumna haijarami ima chak thonglora nongdangnugi wado tabada chawbina sau launa asumna khumlai hoi bema thongningle nani thongningre nakha ainebu nangonda karibu haijaba ngamgadage haujiksu ipamna chakani anaba lehowi asi hairamlaga mamaton chawbido nongdangnu mathanta thanamlaga mapamda amuk hana chatkirami nongdangnuna karisu haijaba ngamda tuminna leptuna leihorami numidangi matam oisilakli nongdangnu mapana phangi lalor itik chakre mamatonna phangi mathanda hundokpiramle upay leita mamabu kauduna kapjarami nongdangnu kapna machinda asumna sonjai ima nachagi matau asibu yengba ngamlibro aibu karigi hundoklaga chatlibano aibusu nanakta pubidriba karigino ai hingningdre ima asi haiduna nongdangnu hikna kaplami nongdangnu kapna mathwai nungaitana mamsilakpa aduda naitom tarabi mahakna nongdonda uchek wayana mahum maikai pangna pairibadu yengjarami makhoina maningtamna paibadu nongdangnuna mifam hongda yengli maningtamna pairiba useksingdu uraga nongdangnugi mabukningdu nungolami mabukning nungolaba nongdangnuna useksing adubu yengduna asumna hairai korong nungdon thakta pairibaita ha uchek o laibak thibinata aidi charai phisu leijade phaijup maitha oinaba natu amamamtadi thadabiramo ucheksing aduna nongdangnubu nungsibiduna matu amamam thadabirami nongdangnuna uchek matu mayamdu khomjillaga phaijup maitha semduna ahing adu lelami mathangi numita nongdangnudu ngantana hawgatlami matam aduda mahakna atiyada yengkhatluba matamda atiyada uchek sangu ama pairakpa urami matam aduda nongdangnuna uchek sangu aduda asumna hairai ha uchek cheklasa natagi phaijup maitha semnanaba natu amamamtadi thadabiramuba nongdangnugi wadu tabada uchek sangu aduna matu amamam thadabirami nongdangnuna uchek matu mayamda khomjillaga mafam chaba amada thamlami numitugi nungthinda chawbi adu mapamdagi halaklami madu ubada nongdangnuna mamatonda asumna hangjarami ima abok adubu kayam kana ngamdrabage chawbi sau launa asumna khumlai khara kana ngamdre aduna ai matam kharadi asomda leiruba tari mamatongi wadu tabada nongdangnu nungaitana asumna amuk hairaklami ima haujimak amu chatladoira nongdangnugi mamaton chawbi adu thausadana asumna khumlai handoini asumna chanaba cheng khara pharak tahori adugi phawpom amatasu pusira tawbani asi haiduna kotagi phawpom ama halami aduga mapamdagi angang amaga tawraga mapamlomda amuk chatkirami nongdangnudu mama lakle khanduna haraujarubani adubu mikup amada magi haraubadu ningba kaibaromda onkirami nongdangnu apopi mamabu kauduna hipna kaplami ima namomgi awabase ubidrabaro aibu asumna kayam kuina khangko haibano ima nongdangnu ngarang numidangdagi kaptuna talayrakpana masadu yamna warami chawbina asomda mapamda nungaina chadana thaktana leiri magi mamanasu nadaba adu nongdangnuda nai haijilaga mapamda nungaina leithoklubani numidang wairangi matam oiraklabada uchek sangu mahum maikei pangna pairaklibado nongdangnuna urami nongdangnuna ngarangi matawgum uchek sangu sing aduda asumna haijarami hai ta chekla sing natagi phaijup maitha oinaba natu amamamtadi thadabiramuba nongdangnugi wadu tabada uchek sing aduna matu amamam thadabirami nongdangnu
Uchek matu mayamdu khomjillaga mana ayukta thamjinkiba uchek matusing adu langna chetna kisilaga masada yesilami. Aduga uchek masa ani amasung semlami. Madu loirabada atiyada uchek sangu ama paireklibadu tanaba nongdangnuna asumna hairaki. Hada ita cheklasing aidi taibanglakta leijaningdre ita lakta diningle. Asi haiduna nongdangnu mahakna semliba masa adu khaptuna uchek lam khunu onduna paikhirami. Mathangi ayu anganbada nongdangnuna olaba uchek lam khunu adu makhoigi ingkholgi maningda hauba hainong masa amada tongduna mapabungbu halakpa ngaijarami. Nongdangnugi mama poktabi chawbisu mapamda ahing lekluraga halaklami. Chawbina halakpada machanupi nongdangnu leiramdabadu ubada mabukningda asumna khalami. Panadum wai sangle masu mana chanimu maphamda chachakrasano masida thoknaba aini sinmani nungaire. Asi khanuna chawbidu harauna imungda changkhirami. Chayen sang thongnaba matam aduaida nongdangnugi mapabungso mayumda thonglarami. Aduga nongdangnugi mapabung lukhoina machanupi nongdangnubu asumna koikau kaurami. Ipagi nongdangnu ipa lakli. Ichagi fajaraba likon phiro leirakli. Ichabu karaida leibage. Madu tabada nongdangnugi mamaton chawbina chongthoraktuna saw-saw-launa asumna khumlai. Hai bungo nachado chenkrabra chongkrabra khangjalakjade. Lukhoi magi nupigi wadu tabada sumang thoktuna machanupibu hanna kaurami. Mapana hanna karoklabada nongdangnuna hainong mathaktagi asumna khumlai. Ipa ibungo namomdi ima poktabagi michai khangma ngamjadre. Chekla lam khunu onduna koina tamna paikhrage. Ipanglakta tinkrage. Lukhoi machanupigi wadu tabada magi thamoi adu mache kaya thokna kairami. Adubu machanupina onba lam khunu aduda nungsina yenglaga asumna hairai. Ipagi Thoibi ipana koina chatpa oibana ichabu mapung phana yengsinma ngamkhidre. Ngasidagi ipana ichabu amuk hana thadoktuna chatlaroi. Lao taibang miyoi lakta tillaro. Nongdangnu mapabungna phana khamduna miyoi lakta amuk halakko haiba yakhidre. Nongdangnu mamita mapisin thana mapabungna nungsina yenglaga asumna hairai. Ipa ibungo namomdi chekla chasingi marakta tilure. Taibang miyoiba amuk oiba yadre. Namomna ipa ibungo halakpa ngairamde haina. Namombu ngakpiyuko. Asi hairamlaga nongdangnuna onba lam khunu adu masa sagal anidu khaptuna uchek lam khunu onduna mapangla tinkhirami. Lam khunu adu lapna tamna paikhirami. Macha kainaraba lukhoi thamoi chakna machana paikhriba maikei adomda leplaga yengduna leihawi. Lukhoi ngahak leplaba tungda sauna imungda prap changlaklaga chawbibu karisu haidana phudaba hawraklami. Mapuroibana karisu haidana phudarakpa adudadi chawbidu ingangakna asumna hairai. Karino Maipakpi tawribasibo aibu kari akaiba tawkhrabage. Lukhoi magi nupigi wadu tabada hena sauna phudarami. Chawbidu pumpopoplammi. Nahe amuk asumna hairai. Ayo aina kari akaiba tawkhrage aibu asuk thina phuribasibo. Lukhoi chawbigi wadu tabada machanupi nongdangnuna hairamba pumbadu loina tamlammi. Aduga lukhoina asumna hairai. Aina nangbu yumasida thamlibase ichabu senanabani. Adubu icha leitrabani nang yumasida leiba yararoi. Haujimak yumase thawtuna chakhro. Chawbi mapuroibana Adomna hairakpa aduda mapuroibada lale mahakpu ngakpiyu haina haijarami. Adubu lukhoina chawbigi wadu tadana mangakpaiduna laktana sumangda inthoklami. Aduga imung changlaga thongjau adu lonsenkirami. Upai leita chawbi mapamda hanba takhirami. Mapam yaurabadasu mabung mokpa manama mayamna mabu ngangbirami. Somdana lukhoi machanupi leitrabada angauba amagum leirami. Nongdangnuna onba lam khunu adusu nungti numik khudingi mapabungbu senaba oina makhoigi ingkholda hauba hainau aduda tonglami.
Asumna matam khara haukhre. Lukhoigi matauda laikagi ahal khara tanaraga lukhoibu nupi ama thinaba hotnarami. Adubu wafam adu lukhoina yaramde. Mapabongi matauda nongdang nuna onba lam khunu adusu nungaijaramde. Maram aduna nongmagi numitadi nongdang nuna onba lam khunu aduna mapabongda asumna hairai. Ipa ibungo, nahagna Adomna nungsuk nungjana na leiba matau aduda namomna yengma ngamjade. Namomna haijabase tabiyo. Ipa ibungo na nauna. Yumba yumlep tamlaba matamda namomgi apenba oijege. Lukhoi machanupi nongdang nuna onba lam khunu aduna Adomna haijarakpa aduda nauna atopa nupi amaga luhongbagi wafam adu yarami. Asum tawna lukhoibu laikai miyamna sinduna atopa nupi amaga luhonglami. Madugi matung chahi olakpada lukhoigi macha piba ama phangjarami. Lukhoi mamita amuk hanna macha uzaba phangjaba aduda yamna haraujarami. Nongdang nusu adu mangai uchek oijarabasu magi maupa ama phangle khanbada haraujarami. Nungti numit khudingi nongdang nuna onba lam khunu aduna maupabo lona yengjarami. Lukhoi magi sinpham oriba lalol itik tawbadu amu Makha chatharagi haina khalami aduna magi nupi asangmida onsilaga asumna hairai. Nupi nangmui cha Thoibaga nakhoi anikha yum asida laihoba kigadrane. Mapuroibagi wadu tabada lukhoigi anauba nupi aduna asumna khumlai. Karigi kigadoribano yumdabo. Lukhoi magi nupigi wadu tabada harauna. Mana lalol itik tawbagi thabak adu hayengdagi hekta chatpa hauragi hairami. Lukhoigi nupinasu harau na yarami. Asum tawna lukhoi magi nupida ningthi na layu hairamlaga asumna sinaramduna mahak lalol itik tawbani haiduna yum thadawtuna chatkirami. Lukhoina yum thadawtuna chakhrabagi tungda nongdang nuna onba lam khunu aduna maupabu cheksinna senarami. Nongmagi nungdang amada lukhoina lalol itik chakre khanglabada magi nupi matomta macha apisak aduga leire khangbada laikai nupi da chopa nupa ani khakna numidang aduda lukhoigi da laktuna thong thilami. Tawriba matau aduda lukhoigi nupi asangmina imungdagi asumna hairai. Kanano athengba sida kari haninge. Asangbigi wadu tabada nupa amana asumna hairai. Asangbi aini nangi napuroibani. Asangbi nupa adugi makholdu tabada lukhoi nate haiba khanglami aduna thong adu hangdoktabida masa adu tasinuna phamlami. Asangbi na thong adu hangdaba aduda nupa aduna asumna amuk hairakami. Thongse hango yadradi kakhairage. Asi haiduna nupa anidu yengnaraga noknai. Tanja aduda nongdang nuna onba lam khunu aduna makhoigi yumgi saijina tongduna mironda ayakpa khonjena asumna hairai. Laikai hurama change. Nupa anidu oirakliba matau aduda kanararoi hairaga hankirami. Asangmigi laibak phabana mathangni numita lukhoi adu lalol itik chatlubadagi mayumda halaklami. Mapuroibana mayumda halakpa aduda asangmidu masa adu nena tai. Aduga ngarang thokiba thodok pumba mapuroibada amata sithadana tamlami. Lukhoi magi nupigi wadu taruraga machinda asumna solaklami. Ipagi nongdangno namagi punsibu ichana kanbire. Ipa pele. Asangbi mapuroibagi wadu tabada ingangakna karino hariba adubo haina hanglami. Matam aduda lukhoina mamangi matamda thokiba wari pumalirami. Asangbi magi nupagi waridu taruraba tungda kaptuna asumna hairai. Imagi imana ichabu khangludre. Asi haina kaplaga asangmina sumangda cheng khara hulami aduga ahangbada yenglaga asumna hairai. Imagi imana ichagi na jinjak na thatamle imagi nakta laklo. Matam aduda nongdang nuna onba lam khunu adu paitharaklaga cheng maru amamam machinna halaga charami. Madu ubada lukhoiga asangbigadu kaplaga yengli. Asum tawna numit adudagi nongdang nuna onba lam khunu adu mapabungna pon ama saraga yumna thamlami.